na hanes yn mynd I gael ei greu, ond mae'r seintiau yn chwarae tîm nad ydyn nhw wedi llwyddo I curo gydol y tymor. Sbiwch ar y lle yng nghanol caes gan Chris George, yn ergyd ganddo fo ar bediad da gan Coates. A mergyd oedd hon gan Chris Jones. Ellen mae'n cael rhyw wiriad bach hefyd, dyna pan mae Coates yn ffeindio yn anodd, just I tharo I ffwrdd. A bwdris fydd y targed at y smotyn. Andy Jones sgorio. Mae'n gret. Cyfle gorau'r gêm. Mae'n gret o cyn crydd. Mae'n just gofyn wrth I gael cael blaen troed iddi. Jones o'i flaen yma bwdris. Jones heibio I Aaron Edwards. Sargent nôl efo fo. Bale mewn ag nhw. Tafa'r postyn. A mergyd. Amergyd, rŵl eto, mae bwdris efo fod, mae'n agam sefyll yn fanna, ond pa mor agos mae Airbus yn dod eto. Rŵl yn ei chanol unwaith eto, mae'r bel yn dod allan ato fo, mae'n cymryd ti ar y foli, mae hwnna'n crynu y postyn a dod yn ôl allan. Y bel mewn, at Matty Williams, a di symud I safle da, nôl at Sargent, a na William Sargent a Finley. Wel, am dri I gael hwn. Edwards a Jones a Marriott a Mullen ynde. Dyna sut mae'n gweithio ganddyn nhw. Ashley Williams yn ôl, mae hwnna'n fyr. Ydy hwnna'n gicor smotyn, dim ot, ac mae Wild I sgorio beth bynnag. Ac mae yna ddathlu, achos mae nhw'n gwybod, mae nhw gam y nes at y pencampwriaeth. Unwaith eto, Wild yn sgorio y seintiau newydd un, Airbus dim. No, cam gymeriad Ashley Williams yn y bel yn ôl, deir golwr ac mae'n mynd lawr, efallai cyn gorsmotrin, ond mae Michael Wild yn gorffan i'n glinigol eniwe. O, Ashley, pam ti'n neud hynna? Unwaith mae'r bel yn dod allan wedyn, mae Michael Wild yn pasio efo ti fewn I droed, I mewn i'r gol. Mae nhw'n mynd yn wyllt, ac mae Wild di rhoi nhw ar y blaen. Gedi chymryd yn sydyn, bel gan Sargent. Syniad yn dda, taro, corri'n y bar. Ie, yeah, dwi'n meddwl y cwrs o Danny, cofia. Oedd o'n mynd I wneud yr arbrediad. Y syniad oedd I gyrmanu hi'r postyn pellana. Finley. Sargent. Williams. Finley. Williams. Wild. Arbrediad da. Fos wedi bod yn gol hybrid. Ysa ta. Syniad campus. Pimp pas. Rick. Matty Williams yn ei chanol i'n gweu pethau. Ac arbrediad campus oedd hwnna sydd yn gornel y rwyd. Be mae wedi'i cicor smotyn? Mae yna wthio wedi bod yn y cwrt chwech. Mae wedi... Ydy wedi'n rhoi cicor smotyn? Mae'n siŵr mae wedi. A mae yna rhyw dawelwch yma. A'r heswm bod y dawelwch ydy pobl ddim cweit yn coelio. Wel, be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd ydy bod Field a chyfle I roi Airbus yn gyfartal. Mae'n cymryd y cyfle. Yn nawr te mae gen I 5 munud yn weddill. Unwaith eto mae'n un yr un rhwng y Seintia ag Airbus. Iawn ta, da ni'n gweld Harrison yn y gol, da ni'n gweld o gafal mewn. Yn... Wel, dyna pam, de. Erbyn mewn... Wel, mae'r ddau nhw'n gafal yn y marn ni. Mae pob un gêm gyngraer yn y ddau dîm yma'r tymor yma wedi gorffen un yr un. Y bel fyniad bwdlis fan hyn, Baker yn ei chlirio hi. Os na un troiad bach I fod yng nghynffon y stori yma I ychwanegu at gyffro'r prynhawn. Mae'r ergyd dros y bar! Am ymdrech! Steve Abbott a'i cafodd hi. Field. Os a un gol I ddod. Bodres! O, mor agos. Mi ddylai fod I sgorio. Mi allai fod I chwalu'r parti. A mae Andy Price yn gwybod mor agos, mor bwysig oedd y foment honno. Ti'n gweddio am gyfla fel ar ddiwad gêm, Elin. Mae'n trio cael rhyw flic bach neu rhyw gyffyrddiad bach am ei dalcen arni. Dy ddim digon am ei mynd heibio'r postyn am siawn sydd yn nhw. Deigen eiliad oedd. Deigen eiliad rhwng y seintiau a'i pencampwriaeth a fe gafodd bwdris o bawb y cyfle. Bwdris yw wastad yn sgorio. Nath o ddim fanna. A dyna pam, mae'r seintiau newydd ydy'r pencampwyr. Dyna pam fod hanes wedi cael ei greu. Dyna pam fod na dîm wedi ennill pencampwriaeth am yr wythfed tro. Dyna pam fod tîm Craig Harrison wedi ennill tair pencampwriaeth yn olynol am yr eildro. Dyna pam fod Harrison ar ddydd cofio Hillsborough.